Bak saboh saat singoh teuka reuloh. Cinta lima perkara, lupa lima perkara. Pertama, yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Sangat cinta kepada dunia, lupa akhirat. Dunia saja-saja lah ulée tu. Macam keindahan. Meunyoe takalon pakaian peue-peue nyang na model nyan sabe beugeutanyoe. Gantoe model saja-saja, atra nyang ka na hana teumé pakai. Han lét mari payah peutuot, teutatôb mari payah peutuot, han lét. Dudoe ka payah tamah mari, dudoe ka hana pat peuduek mari, ka han lét mari lam rumoh. Hana teumpat peuduek mari, ka hana pat taéh droe, pat tamah-tamah model. Nyang peunteng udeb dunia nyoe beuleubeh sempurna, donya saja. Tuwoe keu akhé, tanyoe bék meunan. Ha, ingat akhirat, jangan cintai dunia. Silakan miliki dunia, tapi jangan cintai. Meunyoe ka tacintai, nyan ka bahaya. Sabab cinta keu dunia nyoe, nyoe nyang meubuat udeb seungsara. Meunyoe geutanyoe hana cinta dunia, hana masalah, na, alhamdulillah. Nah, nyang keudua, yuhibbunal hayah wa yansaunal maut. Sangat cinta kepada hidup. Pikeran keu udeb saja-saja. Tuwoe keu maté. Nyan bék meunan. Udeb nyoe seumeuntara. Siapa pun akan mati. Maka manusia yang paling bahagia selalu siap mati. Udeb nyoe geuh nyang siap untuk maté. Malam nyoe padit droe kira-kira nyang ka siap untuk maté? Nah, ilôn biasa lôn tanyong nyoe, nyoe tadi keudi, teungoh tapeugah-peugah haba meunoe, geujak ju malaikat mawöt, geudong ju teupeudiom. Tanyong nyoe, meusidroe hana woe u rumoh lé. Woe u akhirat mandum. Kira-kira siap? Nyoe han jeuet woe lé u rumoh. Ka beureh untuk woe u akhirat? Padit droe nyang ka siap? Teutunyok, malaikat mawöt lôn ka siap. Si ka beureukoh ka lôn peusiap droe lôn, lôn preh-preh droe lôn beureukoh nyan. Na meunan lam kawan nyoe padit droe? Meulôn hana jeuet. Yo teuh. Takot peue lé na dosa nyang hana neupeuamphon lom. Toh na ibadat hana beureh lom hana tateupeue. Maka mempersiapkan diri untuk mati, itulah yang paling cerdas. Nyan manusia yang paling bahagia. Ha, nyang keulhèe peue, yuhibbunal makhluk wa yansaunal khaliq. Cinta kepada makhluk, tapi tuwoe keu Khaliq. Sangat cinta keu makhluk, cinta antar sesama, tapi hana cinta kepada Allah. Malah tuwoe kepada Allah. Taeu teuh ureuëng, taeu teuh meulagu, peugah ingat kamu nyoe, ingat kamu jih, keu soe ingat? Keu Allah. Pane keu Allah. Nyang cinta keu makhluk, hana makna cinta keu makhluk nyoe, makhluk nyan makhluk Allah cit. Sidroe mak cinta keu aneuk, tapi tunggu saat berpisah. Pada waktunya berpisah, cinta ubé cinta. Sidroe suami akan teupisah ngon peurumoh, pada saat jih akan meupisah. Han mungken beurtahan untuk seulama-lamanya. Hana peugah seuhidup seumati, nyan hana, ya. Peugah cinta mati, hana. Ha, cinta sampai mati. Pane na gohlom maté ka awai mati cinta juga. Nyang phon peuluweueng keudeh meukawen na, segala-galanya dudoe ka teumaleuek. Teumaleuek pih hana niet-niet, siribèe geutaleuek. Ha. Tapi cinta kepada Allah, semuanya milik Allah, dunia milik Allah, akhirat milik Allah. Maka ureuëng beriman cukup bahagia seubeuna jih. Meunyoe ta udeb nyoe konsep lagée neupeugah Nabi, lagée konsep Islam, udeb nyang paleng bahagia. Dunia hebat, bahagia. Akhirat juga bahagia. Uroe nyoe umat Islam terpuruk karena meninggalkan Islam. Umat Islam dijajah lé kafé karena ureuëng Islam hana geuudeb lagée cara Islam. Dan na peugah nyoe ta Islam dia hana maju. Kan, uroe nyoe hana maju ureuëng Islam karena ureuëng Islam geukeubah Islam. Kon lagée geupeurunoe lam Islam. Baik menyangkut dengan akidah, baik menyangkut dengan ibadah, baik menyangkut dengan akhlak. Kafé kadang-kadang iktikeuet hana beutôi. Teutapi rot akhlak diikot lagée Islam, hebat di lam donya nyoe. Nyan awak Eropa, budaya jih maju jih setelah persentuhan ngon Islam di Andalusia. Ha, Eropa. Terjadi kehebatan awak Eropa. Uroe nyoe awaknyan di-eu ureuëng Islam udeb, hebat, iadopsi. Ureuëng Islam geukeubah Islam. Nyan nyoe tanyong cit tanyong ureuëng-ureuëng tanyoe nyang tinggai di luwa. Watée takalon trok bak peundidikan awaknyan lagée geuatô lam Islam icok lé awaknyan. Paleng utama ilée akhlak, karakter. Nyang tanyoe kon mafai. Mafai kon akhlak. Nyoe lam Islam akhlak geudidik. Dai cok i kafé maju nanggroe jih. I tanyoe kon, nyang penting rapor, nyang penting mafai, nyang penting surat ijazah. Ureuëng bigai nyoe peureulée surat kesehatan, hana sehat, hana peue-peue, asai na surat sehat. I gob ada hana surat sehat, hana peue-peue, asai beusehat. I tanyoe hana peue-peue sakét, asai na surat sehat. Ha, na UN ranking, nyan pih ata ceplak, ceplak, ceplak. Ha, jeuet keu sarjana, ata copy paste. Copy paste, yo, copy paste jih sarjana S1. Copy paste, copy paste S2. Ata palsu mandum-mandum, keuneuk leubuet. Karena kon nyang asli. Ureuëng ididik nyang na kapasitas, peureséh lam Islam. Meunyoe jih na utak nyan ipeurunoe iéleumé, meunyoe jih ieu kalon si glah peureulée in mantong, nyang raya siboh sapai, nyan cuma tok yue keudeh. Hana peue jak sikula, nyoe jeuet keu dokto habéh maté gok-gok ipeuubat andeuk. Hai karena memang nyan hana kapasitas. Igoe peuubat udeb, meutamah udeb, nyoe kon mantong peuubat bak jih ka maté. Pakon kon dasar memang ureuëng carông. Peulewat-peulewat ngon keureutah. Ka leupah bahaya. Akhé jih hana maju, ekonomi hana maju. Dalam segala hal hana maju. Akibat pendidikan hana cok gaya Islam. Jadi Imam Ghazali geutham ureuëng, hana yue meurunoe iéleumé fikah khilafiyah keu mandum ureuëng that. Nyang na mumang geumeutong. Nyang na, na kapasitas, nyang laén iéleumé peulaén ibadat peugah akhlak, peuteuga tasawuf ju keudeh. Ha. Nyan mat trok bak iéleumé nyan. Yue kalon ureuëng nyang na kapasitas. Hai beutôi-beutôi mampu. Nyoe lagée nyan hana gét mampu, nyan arahkan keu iéleumé nyang mampu ju keudeh nyang beutôi-beutôi bermanfaat. Nyan lagée nyan nyang peureulée. Padit bunoe talôn peugah menyintai lima perkara, lupa. Padit boh ka lôn peugah bunoe. Nyoe peugah beutinggai keudroe, bék keu lôn. Nyoe teuk tai keuteuneuh lheueh lôn ulang tabunoe. Bunoe peuet boh ci ulang sigoe teuk, phon peuet. Beutôi. Nyan han tuwoe lé. Sampai maté han tuwoe lé. Ha. Nyang keudua. Ha, nyang keulhée. Ha. Nyang keupeuet, ha, ilmu fardu ain. Ha, geutanyoe peugah sifeuet nyang reuloh nyang neupeugah lé Nabi bak akhé jameun umat Nabi, phon po? Menyintai dunia lupa akhé. Yang kedua, menyintai hidup lupa mati. Tanyoe han jeuet lupa mati. Nabi peugah, "Aksiru min zikri hazimil lazat." Perbanyak mengingat yang memutuskan kelazatan, kesenangan putôh ngon maté. Nyan beu le ingat. Ha, karena peugah, ureuëng nyang cerdas neupeugah lé Nabi, ureuëng yang melawan nafsunya, menghinakan nafsunya, dan selalu mempersiapkan diri untuk mati sebelum mati. Ha. Padit ureuëng tanyong kah? Lhée. Ha, lheueh nyan, yuhibbuna dzunub wa yansauna taubah. Sangat hobi berbuat dosa, tapi lupa taubat. Yang kelima, yuhibbunal makhluk wa yansaunal khaliq. Cinta keu makhluk, gadoh bercinta-cintaan ngon makhluk. Boh cinta harta, boh cinta manusia, pokok jih cinta makhluk. Lupa Khalik. Lebih baik balik. Cinta akhirat, jangan cintai dunia. Ingat mati, jangan cinta hidup. Ha, lheueh nyan pula, ha, jangan lupa tobat. Jangan cintai dosa. Ha, cintai Allah. Jangan cintai makhluk. Kalaupun menyintai makhluk, karena Allah. Sidroe suami cintai istri karena Allah, nyan ka cintai Allah, ya. Sidroe istri cintai suami karena Allah, nyan ka itamong lam cinta keu Allah walaupun hana langsung. Ha. Pokok jih peue nyang tanyoe cinta beu karena Allah, nyan ka beureh. Ha. Jadi padit tatamah bunoe peuet, nyoe tamah limong, padit ka? 10 macam nyoe bèk tuwoe-tuwoe lé. Ha. Tuwoe lom? Han tuwoe lé kan? Ha. Walaupun empat itu kecil, tetapi itulah yang paling inti kalau mau hidup bahagia dunia dan akhirat. Kon ngon deungoe, tapi komitmen, laksanakan lagée konsep nyan, insya Allah, pada saatnya meunyoe roh neulaksanakan nyan, lagée nyan, pasti neukheun, "Oh man, pakon han jameun kon meunoe?" Tapi setelah sukses bersikap dengan empat perkara, baru tanyoe terharu tu. Baru ikheun lam até, "Kenapa terlambat seperti ini? Betapa indahnya semenjak dulu seperti ini. Seandai jih dari jameun lagée nyoe, leupah nikmat udeb." Tapi meunyoe mantong teungoh lagée nyoe teuh, teungoh pungo teuh, han. Hana meunyeusai. Eh? Sabab ureuëng pungo barô geusadari droe pungo teuh puléh geuh. Ha, meunyoe teungoh pungo nyan pane na tapeuubat geuh lakée trom teuh. Ha, hana dikeuturi teuh nyang gét, teuh hana gét. Ha, baru meurasa gobnyan pungo watée ka puléh. Baru geuseusali, "Uku leupah treb pungo lôn jameun." Pajan watée geusadari? Watée ka puléh. Meunyoe mantong pungo, hana sadar. Ha, maka oleh karena nyan, deungon taperingati thon baru Hijriah nyoe, malam nyoe tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala sama-sama lé geutanyoe. Semoga tahun baru Hijriah membuat semuanya baru, semuanya lebih baik. Kapan manusia menjadi lebih baik ke depan? Apabila menyadari yang ke belakang itu salah. Éh na tasadari kesalahan, éh nan geutanyoe akan menjadi baik. Tanpa tasadari kesalahan masa lalu, geutanyoe han akan berubah baik. Semua kebaikan dan perbaikan dimulai oleh keinsafan dan kesadaran ateueh kesalahan dan kekurangan masa lalu.